aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum do-an kaike asonsi neli nanglitum aphan isi birta mesen so nangvanpilo. Lasi pini labangso nelitum dak nanghumri Taralangso along labangke ningkan isek pen ilitum jutang jubat Karbi Youth Festival labangso along penang an atum do lapente ilitum la festival labangke ancient, mane ancient mane penang an aningkan pen lo, dak North East pen ke itum la festival henlo kethenei. Lasi jutang jubat pen danglok, lasi non ladak ilitum along kachopha ta dolo, CEM atum ta vang lapente ako itum along na, nanglitum anta chinilo le la sar atum an nanglitum anta chinilo. Lasi alangli along pen le ethe thini tame la Karbi arat atum an le la arju pon thu na. To te sir, aphrangsi nangli ahin pen Karbi arat atum an. Aphrangsi abangke The Voice of Karbi Hills. Karbi Hills atum aphan akero piparpik lo. Jasemet pen alangtum songsori asai do pen sitame pini neli kulat along nanghumri pon choro parpik lo. Jasemet pen neli pen kapachini kangtung abangke lalo. Neli kulat lake SS Enterprise, SS Enterprise abangke, S abangke Sona pulo. S abang ako dothulang lake Sing pulo, Enterprise abangke neli isi ka-target do, laso target abang non maximum 1 month angbong pen labangso sitame full fledged ponpo, amatsi la advance abangsi neli Enterprise abang ponpo lala. Lasi isi kapachini kangtung abangke lalo, Karbi arat atum aphan jasemet pen la festival along kedo atum aphan abang kapachini kangtung abangke lalo. Nanglitum akenangsot ahormu abangke carton isi hini ajoine pen nanglitum hala gate apar kedam lang kedam dam pulo tangte nanglitum traffic pen danglok, hala dak price kachetonte pen danglok, lapuson akesiksak sitame do, sitame jasemet pen nanglitum jongsi joike pen, joike pen mate jumhek pen jongsi kenangji pulo tangte neli along abang available longponji, lang longponji, lapen ke disposal plate longponji, glass longponji, lapen abangke dak prekjam prekjam ahormu sitame longponji, non ason wholesale labangke la cheap, less lahai sitame wholesale ador si piponpo, wholesale ador si longponji nanglitum, lasi neli kapachini kangtung abangke lalo. Ladak adung arai kedo-an atum sitame nanglitum methang adim lo, methang akula lo pu chematha pen. Kedamtang abangke kedamtang lo, kedamtang abangke lason akulat abangke neli kethekdam long kom ulan, seta pining pen abangke longni longthom emethang amonit atum si dolo. Lasi isi ning karong abangke lalo, methang amonit si lason store room arum abangke penang an itum amonit si capture lo, lasi isi abangke ning charong lo. Lapen isi abangke penap penapdik abangke Karbi Youth Festival along monit atum pitpit khaikhai si doji, laso adim along ke mane akulat along mane emergency lang-ikdet, mane akulat along ke short det lo pulo tangte nanglitum adam kejum pen longponpo, ladak abangke lang tame kelongponji pu kali, glass longponpo, plate longponpo, spoon longponpo, tissue paper longponpo, sonsi chips, Kurkure, Lays lason sitame longponpo. Lasi nanglitum nanghumri non, adim labangke nanglitum lapu vangthor lo pulo tangte hala Kathir Ronghangpi a-side abang do nangnelo. La vangthor nangpo, nanglitum helipad kedam atovar vang nangpo, ladak bazar sub committee, market sub committee do. Laso puji nama nanglitum nanghumri lo pute available longponpo lalo. Te, alangli la madu tame la, dak ilitum la Karbi Anglong along sangjapo mate itum along kachinghon alanglitum akulat along kevang vang Karbi Anglong navang kelangdun atum an tame vang tame, lapente ladak sar atum along akimi akimi ahormu chodunle lapen ador kejum pen tame nangtum pen selesai chorolo la sar atum ta. Thank you. Voice of Karbi Hills kerang arat atum do-an. Kaike asonsi neli nanglitum aphan isi birta mesen ason nangvanpilo. Neli pini ladak karjap labangke festival mate ilitum lo Arleng jutang jubat aningkan sek mai labangsi kechengsi lo lapen ilitum la North East angkang pen ke ilitum la Karbi Youth Festival henlo abarim nailo. Lasi ladak penang an atum kulat nangchobidun do. Lapente ladak elong kulat along tabe la mesen mesen alangli along pen le arti chini marju naila. দাদা, আপোনাৰ ফাৰ্ষ্ট আপোনাৰ ইণ্ট্ৰডিউচ নামটো কৈ। নামটো সঞ্জয় গুপ্তা আছে। তাৰপিছতে ইয়াতে আপোনাৰ ফেষ্টিভেলটো মানে কি, আপোনাৰ ইয়াতে শ্বপ, আপোনাৰে শ্বপে হয় ন হয়, এইটো? আমাৰ শ্বপ। অ, শ্বপৰ। এতিয়া ৰাইজৰ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে আপুনি কি ক'ব এইটো মানে ইয়াতে আপোনাৰ চেল আমাৰ ইয়াত বস্তুকেইটা সস্তাত পাব দেই। আপুনি ইয়াতে কি কি পায় এইটো জেগাত? আমাৰ দোকানতে অনলি ফৰ মতলব কছমেটিক আইটেম। কাণফুল, তাৰপাছত পাৰফিউম, পাৰ্চ, ক্লাচাৰ, এইবিলাক চব পাব দেই। এতিয়া আপুনি মানে এইটো আগৰ ফেষ্টিভেলো আপুনি ইয়াতে ৰাখিছে নে? নে এইটো first first time আহিছে আমি। ফাৰ্ষ্ট টাইম হয় ন? ফাৰ্ষ্ট টাইম হয়। এনেই আপোনাৰ অৰিজিনেলটো ক'ত আছিলে আপোনাৰ? মই বোকাজান। বোকাজান হয় ন? হয়। আমি ইয়াতে আপোনালোকৰ মানে অনাৰটো খালি আপুনি অকলে না মানে বেলেগ আকৌ লগতে আছে? নাই, দুইজন আছে। দুইজন আছে ন? অ। অ, ঠিক আছে। আপোনাৰ নাম কি আছিলে? সঞ্জয় গুপ্তা। সঞ্জয় গুপ্তা, দেই। To, choklo ladak hedi, ilitum ladak festival along nangtum nanghumri tame. দোকান নাম কি লিখিছে? ৰশ্মি, ৰশ্মি। Oh, Roshni, Roshni, Roshni Store. Roshni Store. Ladak nanglitum ador kejum pen number? Longji. Number? Lasi number? Anuttin kar. Mobile number. নাই, নাই, lasi দোকান number. Nanglitum Karbi Anglong mamar kelang atum ta ante alangtum dak lang tame labangke ako nanglitum ador koma jum kejum pen longji. Lasi chorolo, thank you.